Nous sommes arrivés à Washington le 29 octobre 2014. Washington est la capitale fédérale des États-Unis. La colonne du Washington Monument se dresse au centre d'un espace vert, le Mall, qui s'étend sur 3,5 km entre le Capitole et le Lincoln Memorial. L'obélisque mesure 169 mètres de haut. Elle a été édifiée entre 1848 et 1885. À mi-distance entre la colonne du Washington Monument et le Memorial Lincoln, une place circulaire a été érigée à la mémoire des 400 000 soldats américains morts pendant la Seconde Guerre mondiale. En continuant vers l'ouest, sur l'esplanade, la piscine des reflets, longue de 600 mètres, conçue pour refléter la colonne Washington. À l'extrémité ouest de la piscine des reflets, le Lincoln Memorial, en bordure du fleuve Potomac, construit en forme de temple grec. À l'intérieur du mémorial, la célèbre statue géante d'Abraham Lincoln, qui fut le 16e président des États-Unis, qu'il eut la charge de diriger pendant la guerre de sécession. À proximité du mémorial, un espace destiné à commémorer les victimes militaires de la guerre de Corée. Au nord de l'esplanade du Mall, Pennsylvania Avenue borde la Maison-Blanche. Elle est flanquée à l'ouest par la statue du comte Jean-Baptiste Rochambeau, qui dirigea le corps expéditionnaire français lors de la guerre d'indépendance, et à l'est par la statue du général Lafayette, qui est resté le symbole du soutien français aux insurgés d'Amérique. Cette partie de Pennsylvania Avenue qui borde la façade nord de la Maison-Blanche est traditionnellement le lieu de manifestation des protestataires de tous bords. À l'extrémité est du Mall, dans l'alignement du Washington Monument et du Lincoln Memorial, le Sénat, qui est à la fois le siège du Congrès, la Chambre des députés, et du Sénat, la Chambre des représentants. Toujours sur la façade est, la bibliothèque du Congrès. La façade ouest du Capitole avec son double escalier et la terrasse en demi-cercle où Kennedy et Obama ont prononcé leur discours d'investiture. Depuis cette façade, après la statue du général Grant, 18e président et vainqueur de la guerre civile à la tête des Confédérés, au loin, le Washington Monument. À proximité, sur Maryland Avenue, l'entrée du jardin botanique des États-Unis, qui est dirigé par le Congrès. Au nord-ouest du district de Columbia, le quartier résidentiel de Georgetown et ses maisons de style anglais. La journée du 31 octobre est consacrée à une balade en Virginie
qui, depuis Washington, nous conduit à Baltimore et Annapolis, pour se terminer dans l'île de Kent. Située à 60 km de Washington, la ville de Baltimore est d'abord un port, un des plus grands de la côte Est. Depuis 1970, le vieux quartier populaire d'Inner Harbor fait l'objet d'une rénovation. Les maisons accolées construites en briques sont typiques de ce quartier. Annapolis, capitale du Maryland, est célèbre par son académie navale. I walked out into the air. Nothing I needed is left there behind me. I walked out through the shadows of Washington Square. I wandered the highways from Dublin to Berkeley, and I heard the songbird. L'île de Kent est à son extrémité. L'île de Tigman est la principale île sur la baie de Chesapeake. C'est une destination qui attire beaucoup les touristes et en particulier ceux qui apprécient les fruits de mer. La baie de Chesapeake est le plus grand estuaire des États-Unis. Il s'étend sur 166 000 km². La baie a été le théâtre d'une bataille navale décisive pendant la guerre d'indépendance. La flotte française, commandée par l'amiral de Grasse, réussit à couper les Anglais de leur renfort maritime, ce qui fut un pas décisif vers l'indépendance des États-Unis. Le 1er novembre est également ici consacré à la mémoire des morts. La matinée est nuageuse. Nous nous rendons au cimetière d'Arlington, situé sur l'autre rive du Potomac. Les tombes les plus visitées sont celles de la famille Kennedy, les 2 enfants morts prématurément, celles de John et de Jacqueline. La stèle rappelle les passages des principaux discours du président assassiné. De l'autre côté du pont d'Arlington, le Lincoln Memorial. Dans l'après-midi du 1er novembre, le vol Delta Airlines 1352 nous amène à Minneapolis, puis à Rapid City, dans le Sud Dakota. Le mont Rushmore est célèbre pour les bustes des 4 présidents taillés dans la roche des Black Hills. Les bustes mesurent 18 mètres de haut. De la gauche vers la droite, Washington, Jefferson, Theodore Roosevelt et Lincoln. Les travaux ont été exécutés entre 1927 et 1941 par plus de 400 ouvriers, sous la direction du sculpteur Gutzon Borglum. En continuant sur la route 16 en direction de l'ouest, nous faisons un arrêt au mémorial dédié au chef Sioux Crazy Horse. La statue, prévue pour atteindre 195 mètres de longueur et 172 mètres de haut, est en cours d'exécution depuis 1948. Les travaux ne semblent progresser que très lentement. Nous poursuivons notre chemin sur la route 16 vers le nord-ouest, après avoir franchi la limite du Sud Dakota.
Tonight my bag is packed. Tomorrow I'll walk these tracks that will lead me across. En direction de Buffalo où nous passerons la prochaine nuit, nous retrouvons les collines du Wyoming parées des couleurs d'automne. Whistling neath auburn skies, somewhere across the border. We'll leave behind, my dear, pain and sadness we found here, and we'll drink from the Brazos muddy waters. Après les nuits passées à Bozeman puis à Missoula, nous suivons la route 13 vers le sud. Elle longe le fleuve Bitterroot à travers l'état du Wyoming. De part et d'autre, les sommets enneigés des montagnes rocheuses. High upon a grassy hill, somewhere across the border, where pain and memory have been still, there across the border. Sweet blossoms fill the air, pastures of gold and green roll down into cool, clear waters. Nous franchissons le col de la piste perdue et nous entrons dans l'état de l'Idaho sous la neige. There across the border. Tonight we'll sing the songs, and I'll dream of you, my corazón. And tomorrow my heart will be strong, and may the saints' blessing and grace carry me safely into your... Les eaux de la Salmon River s'écoulent le long de la route 93, bordée par les pins et les bouleaux, au feuillage doré par l'automne. For what are we without hope in our hearts, that someday we'll drink from God's blessed waters and eat the fruit from the vine? I know that love and fortune will be mine somewhere across the border. La Salmon River doit principalement sa notoriété à la pêche, qui attire ici de nombreux amateurs, qui viennent d'abord pour les différentes espèces de saumon, mais également pour les truites brunes et les truites arc-en-ciel.
À Challis, la route 93 se sépare en deux avant de continuer vers le sud alors qu'une branche latérale pénètre dans les hauteurs de la forêt nationale de Boise. Nous poursuivons notre route qui est programmée pour nous conduire finalement à Los Angeles, en passant par Salt Lake, Las Vegas et San Diego. Sur la route 26, un peu avant Blackfoot, une compagnie de cerfs et de biches vient nous couper la route. Goodbye to the island, hello to the rain. It's gone like a dream in the night and it won't be back again. Goodbye to the island where our bodies touch. Goodbye to a little bit of heaven, and I miss you so much. Oh, why, love, did you treat me this way? Why, love, did you treat me this way? Why, love, did you treat me this way? Le 9 novembre, nous sommes à Las Vegas, sous un soleil d'été magnifique. Nous partons vers l'ouest de la ville, à 40 km, le parc naturel de Red Rock Canyon. Voici 400 millions d'années, le site était entièrement recouvert d'eau. Le climat devenu aride l'a transformé en un immense désert. Au sud de Vegas, le lac Mead. Il s'agit d'un immense lac artificiel créé par la construction du barrage Hoover sur le Colorado entre les années 1931 et 1936. Le barrage fournit de l'électricité à l'agglomération de Las Vegas et permet de réguler le débit du Colorado pour l'irrigation. En promenade sur les hauteurs de San Diego, nous assistons par hasard à une cérémonie du souvenir organisée par un collège local en l'honneur des militaires victimes des différentes guerres.
Au nord de San Diego, La Jolla est le quartier huppé, avec ses résidences en bordure du Pacifique. Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Dans l'ouest de San Diego, à Point Loma, où se trouve notre hôtel, le Sunset Cliff Boulevard, le long du Pacifique, est propice au footing matinal. Faces into the sun, praising our leaders. We're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever young. Some are like water, some are like the heat. Some are a melody and some are the beat. Sooner or later they all will be gone. Why don't they stay young? It's so hard to get old without a cause. I don't want to perish like a fleeing horse. Youth like diamonds in the sun, and diamonds are forever. So many adventures couldn't happen today. So many songs we forgot to play. So many dreams swinging out of the blue. Let them come true. Forever young, I want to be. Le Balboa Park au centre de la ville de San Diego est une vaste étendue préservée où se juxtaposent la végétation naturelle et les bâtiments historiques. Ici, le musée de l'homme de San Diego. Un peu plus loin, la façade de style néocolonial espagnol de la Casa del Prado, qui est un lieu d'exposition ainsi qu'un théâtre. Le bassin des Nénuphars face à l'entrée du jardin botanique.
La plage de Mission Beach, la plus fréquentée de San Diego, borde la lagune de Mission Bay. Côté Pacifique, elle est longée par une allée piétonne qui rejoint au nord le quartier de La Jolla. Ainsi qu'on peut le constater sur ces images, il n'est pas évident de trouver une place pour s'allonger sur cette plage. If it wasn't the ocean, wasn't the breezes, wasn't the white sand, there might be no need. If I could sleep through the cold nights, if I could breathe and eat, or if I had worked all summer, maybe I wouldn't feel so humble. Oh, you, it's always you, it's always you. À 100 km au nord de San Diego, la ville de San Clemente, dont la plage fréquentée par de nombreux surfeurs, est entourée de collines. Nous atteignons finalement Los Angeles, où nous retrouvons le ponton de Santa Monica, très fréquenté ce dimanche matin. It's always you, it's always you. If your love, I could command it, get your head to understand it. I go twice around the world. À proximité de notre hôtel sur Sunset Boulevard, Eco Park. Autour du lac artificiel animé par un jet d'eau, les joggeurs profitent de l'espace. Oh, you, it's always you, it's always you. Ici, un petit groupe probablement occupé à faire des photos pour un magazine. I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights all went down in Massachusetts the day I left her standing on her own, trying to hitch a ride to San Francisco. Gotta do the things I wanna do, and the lights all went out in Massachusetts. They brought me back to see my way with you. Talk about the life in Massachusetts. Speak about the people I've seen. And the lights all went down in Massachusetts. Au sud de la ville, la plage de Manhattan Beach. Un pratiquant du kendo, sabre en main, s'entraîne à son sport de combat.
Situé dans le centre-ville au carrefour de South Oak Street et de la 2e rue Ouest, le Walt Disney Concert Hall, c'est une réalisation de l'architecte Frank Gehry qui vient d'achever à Paris la fondation Louis Vuitton. Sunset Boulevard serpente le long des collines sur une trentaine de kilomètres pour atteindre finalement la côte pacifique. C'est le chemin que nous prenons en direction du nord vers Santa Barbara. Ces rétroviseurs-là passent par la tête. J'ai du feu sur le gaz et je m'attends ailleurs. Je fais que passer ma route. La vue, c'est Aujourd'hui, comme chaque mardi, c'est jour de marché à Santa Barbara. State Street, la rue principale, accueille les étalages des fermiers locaux venus vendre leurs productions. Santa Barbara. Les plages de sable fin de Santa Barbara s'étendent sur une quarantaine de kilomètres. À l'ouest, Leadbetter Beach et à l'est, à Montecito, la Butterfly Beach. Montecito est un quartier résidentiel, un des plus riches des États-Unis. La plage de Butterfly est orientée vers le sud-ouest et ce soir, nous sommes venus admirer un dernier coucher de soleil avant de quitter Los Angeles en direction de Paris. bright shining sun would light up the way before me. You were the one made me feel I could fly, and I love you. Whatever is waiting for me, if this is goodbye, if this is goodbye.